سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام به شما یک دیکشنری هدیه بدم. این دیکشنری برای سطح آیه که با این تفاوت که میتونید از پایین الفباش رو انتخاب کنید برید رو اون سطح و من همه این کلمات سطح آیه رو اگه مثلا ب رو انتخاب کنید همه کلماتش رو میخونم و براتون یه مثال میزنم، یعنی یه دیکشنری رایگان همراه با تلفظ و مثال. اگر سطح آیه هستید میتونید دیکشنری رو داشته باشید. یه لینک هم میذارم که متنش هم دسترسی داشته باشه. بریم با هم دیگه بخونیم. از لتر ا شروع میکنیم. افغان، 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 افغان یعنی افغانستانی. صفت ها بچه شکل مذکر مؤنثش رو مینویسیم. مثلا ایله افغان، ایله افغان. اون آقا افغانستانیه، اون خانم افغانستان. المان، الماند، المان، الماند اینا صفت ملیت آلمانیه. ایله آلمان، اله آلماند. اون آقا آلمانیه، اون خانم آلمانی. امریکن، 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 امریکن آمریکایی. ایله امریکن، اله امریکن. انگله، انگلیز، انگله، انگلیز یعنی انگلیسی. ایله انگله، اله انگلیز. انیورسر بچه توی پرانتز نشین رو مسکولن که ما بدونیم این مذکره. خب انیورسر مسکولن. سه مون انیورسر یعنی تولد منه، سالگرد منه. آن، انی، آن، انی جفتش به معنای ساله. آن بیشتر برای سالهای دقیق تر میگن، انه برای سالهای غیر دقیق مثلا حدود چندین سال و اینا رو از اون استفاده میکنن. مثلا میگه که ستنه ژونتون، ستنه ژونتون، این امسال من 20 سالمه. مثلا اپریمیدی یعنی بعد از ظهر، اپریمیدی. je travaille l'après-midi، je travaille l'après-midi یعنی بعد از ظهر کار میکنم. architecte، architecte معمار. شکل مذکر و مؤنثش فرقی نمیکنه. mon père est architecte، پدر من معماره. automne، automne پاییز. les feuilles tombent en automne، les feuilles tombent en automne یعنی برگ‌ها توی پاییز میریزن. avocat، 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 avocat یعنی وکیل. elle est avocate، خانم وکیله. avenue خیابون پهن میگن. nous habitons sur cette avenue، nous habitons sur cette avenue ما توی این خیابون زندگی میکنیم. بریم به بان بچه ها میشه بنچ، نیمکت. میبینید که مذکره. بان. nous nous asseyons sur le banc یعنی ما می نشینیم روی نیمکت. بسکت که یه ورزشه. بسکت، بسکتبال. je joue au basket، je joue au basket بسکتبال بازی میکنه. بو، بل به معنی زیبا هستن. صفت ها شکل مذکر مؤنثش رو می نویسیم. اگر یه شکلش رو فقط نوشتیم یعنی که فقط یه شکل. ce tableau est beau، این تابلو زیباه. cette robe est belle، این پیراهن زیباست. بلژ یعنی بلژیکی، فرقی نمیکنه مذکر مؤنثش. il est belge، elle est belge. bête یعنی مثلا احمقانه صفت. ce film est un peu bête، یکم فیلم احمقانیه. bibliothèque، bibliothèque یعنی کتابخونه. il y a beaucoup de livres dans la bibliothèque، کتابای زیادی وجود داره توی کتابخونه. blanc، blanche سفید، شکل مذکر و مؤنثش. blanc، blanche. j'aime les murs blancs، من دیوارای سفید رو دوست دارم. sa robe est blanche، پیراهنش سفیده. blond، blonde، blonde مطلایی. il est blond، elle est blonde. boulevard، boulevard یعنی بولوار. le cinéma est sur le boulevard، le cinéma est sur le boulevard یعنی سینما واقع شده در بولوار. bureau یعنی دفتر کار، حالا میز کار هم میشه. bureau، il travaille dans un bureau، توی ده آفیس کار میکنه. بریم قسمت 3. کابینه، کابینه بچه به دفتر دکتر یا پزشکا یا وکیلا میگن کابینه، یا مثلا مشاغلی از این دست. le cabinet.
Le médecin travaille dans un cabinet. Le médecin travaille dans un cabinet. پزشک توی یه دونه کابینه کار میکنه. توی مطب کار میکنه. کافه که حالا کافی شاپ کافه. On se retrouve au café du coin. On se retrouve au café du coin. یعنی همدیگر میبینیم توی همین کافه محل. Canadien, canadienne, canadien, canadienne, کانادایی. Il est canadien. Elle est canadienne. Célibataire یعنی مجرد. Célibataire. Je suis célibataire. من مجردم. Ceinture. Ceinture. یعنی کمربند. J'ai acheté une nouvelle ceinture. J'ai acheté une nouvelle ceinture. یه دونه کمربند جدید خریدم. Chaise. Chaise. صندلی. Objet de la classe. حالا نوشته. La chaise est confortable. صندلی راحته. Chapeau. Chapeau. کلاه. Il porte toujours un chapeau. Il porte toujours un chapeau. یعنی همیشه کلاه میذاره. Chargé. یعنی حالا پر کردن میشه. شارژ کردن هم میشه. Je charge mon téléphone. Je charge mon téléphone. Chaussette. Chaussette. یعنی جوراب. J'ai mis mes chaussettes bleues. J'ai mis mes chaussettes bleues. یعنی جورابای آبی ما پوشیدم بچه. شوست ها همیشه معمولا جمع استفاده میکنه. Chaussures. Chaussures. کفش. Ces chaussures sont très confortables. یعنی این کفش ها بسیار راحتن. Chemise. پیراهن. Chemise. Il porte une chemise blanche. Il porte une chemise blanche. یه دونه پیراهن سفید پوشه. Cher. عزیز. Description de prix. یعنی مثلا هم میتونه عزیز باشه هم گرون باشه بچه. اگه قبلش بیاد به معنی عزیز بعد اسم بیاد به معنی گرون. Ce sac est très cher. این ساک خیلی گرونه. Cette montre est très cher. این ساعت خیلی گرونه. Chômeur, chômeuse, یعنی بیکار. Chômeur, chômeuse. Il est actuellement chômeur. در حال حاضر بیکاره. Elle est chômeuse. اون خانم بیکار. Cinéma. Cinéma. Nous allons au cinéma ce soir. Nous allons au cinéma ce soir. امشب میریم به سینما. بریم قسمت D. Danse. Danse. رقص. Je fais de la danse. یعنی من میرقصم. Date. تاریخ. Quelle est la date d'aujourd'hui? Quelle est la date d'aujourd'hui? تاریخ امروز چیه؟ Demi یا demi. Demi یعنی نیم. Il est 10h30. Il est 10h30. ساعت 10:30. Description یعنی توصیف. Description. La description de l'événement était précise. یعنی توصیف این رویداد دقیق بود. Divorcé, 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 divorcé. مطلقه کسی که طلاق گرفته. Il est divorcé, elle est divorcée. Docteur, docteur, docteur. Le docteur Dupont est très compétent. Le docteur Dupont est très compétent. یعنی دکتر دوپون خیلی حاذقه. Domicile, یعنی domicile مکان زندگی. Mon domicile est près du parc. یعنی خونم نزدیک پارک. بریم سراغ E. École. École, مدرسه. Les enfants vont à l'école. Les enfants vont à l'école. بچه ها میرن مدرسه. Écouteur, écouteur. Écouteur بچه همین هدفون و هنسفری و اینا رو میگم. J'utilise mes écouteurs pour écouter de la musique. یعنی از هدفون هم استفاده میکنم برای گوش دادن به موسیقی. Écrire, écrire, نوشتن. Il écrit une lettre à son ami. یه نامه مینویسه به دوستش. Élève, élève, شاگرد. L'élève étudie pour son examen. L'élève étudie pour son examen. شاگرد برای امتحان درس میخونه. Employé, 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 employé. تلفظش یکیه. یعنی کارمند. Il est employé dans une banque. توی بانک کارمنده. Elle est employée de bureau. یعنی کارمنده مثلا دفتری. Enfant, بچه. Enfant. شکل مذکر مؤنثش فرقی نمیکنه. Ils ont 3 enfants. Ils ont 3 enfants. 3 تا بچه دارن. Épeler, épeler, هجی کردن. Vous pouvez épeler votre nom s'il vous plaît. میتونید نام خانوادگیتون رو هجی کنید لطفا. اسپانیول, اسپانیول. ملیت اسپانیایی. Il est espagnol, elle est espagnole. Été, été, تابستون.
nous allons à la plage en été. ما تابستونا میریم ساحل. étudiant étudiante یعنی دانشجو. je suis étudiante en médecine دانشجوی پزشکیم. elle est étudiante en droit اون دانشجوی حقوق. F بریم سراغ F. famille famille خانواده. nous avons une grande famille ما یه خانواده بزرگ داریم. février février ماه فوریه. mon anniversaire est en février تولدم در ماه فوریه است. fille fille یعنی دختر یا فرزند دختر. elle a une fille et un fils اون یه دختر داره و یه پسر داره. film film یعنی فیلم. ce film est mon préféré این فیلم مورد علاقه منه. fils fils فرزند پسر. ils ont un fils et une fille اونا یه فرزند پسر دارن و یه فرزند دختر. football football je joue au football tous les week-ends je joue au football tous les week-ends من همه آخر هفته فوتبال بازی میکنم. français française français française یعنی فرانسوی. il est français elle est française. froid froid یعنی سرد. il fait froid aujourd'hui هوا سرد امروز. میریم ژ. gants gants ژ دستکش. il fait froid je mets mes gants il fait froid je mets mes gants هوا سرد من دستکشامو میپوشم. gentil gentille gentil gentil یعنی مهربان. ce chien est très gentil این سگ خیلی مهربونه. elle est très gentille این خانم خیلی مهربونه. gomme gomme پاک کن. j'utilise une gomme pour effacer mes erreurs استفاده میکنم از یه خطکش برای پاک کردن اشتباهاتم. gris grise gris grise یعنی خاکستری. le ciel est gris aujourd'hui آسمان خاکستری امروز. elle porte une robe grise یه پیراهن خاکستری پوشیده. gros grosse gros grosse یعنی چاق یا بزرگ. ce livre est très gros این کتاب خیلی بزرگه. elle a acheté une grosse pomme اون یه سیب بزرگ خرید. میریم سراغ H. habiter یعنی ساکن بودن. action de résider. j'habite à Paris من ساکن پاریس هستم. heure heure ساعت. quelle heure est-il quelle heure est-il ساعت چنده. hiver hiver یعنی زمستان. il neige souvent en hiver il neige souvent en hiver یعنی معمولا برف میاد توی زمستان. hôpital hôpital یعنی بیمارستان. il travaille à l'hôpital il travaille à l'hôpital توی بیمارستان کار میکنه. infirmier infirmière infirmier infirmière پرستار. mon frère est infirmier برادرم پرستاره. ma sœur est infirmière خواهرم پرستاره. ingénieur ingénieur مهندس. elle est ingénieure en informatique مهندس کامپیوتر. intelligent intelligente intelligent intelligente باهوش. ce garçon est très intelligent این پسر خیلی باهوشه. cette fille est très intelligente این دختر خیلی باهوشه. iranien iranienne iranien iranienne il est iranien elle est iranienne. italien italienne italien italienne il est italien elle est italienne که ایتالیایی. بریم ژ. janvier janvier ماه ژانویه. nous sommes en janvier ما در ماه ژانویه هستیم. jean nom masculin jean. je porte un jean bleu من یه دونه جین آبی میپوشم. اوکی. jeudi jeudi یعنی پنجشنبه. nous avons un rendez-vous jeudi ما یه قرار داریم پنجشنبه. jeune jeune یعنی جوون. ces étudiants sont très jeunes این دانشجو خیلی جوونن. juillet juillet ماه juillet. mes vacances commencent en juillet mes vacances commencent en juillet تعطیلاتم در ماه ژوئیه شروع میشه. juin juin ماه juin. il fait souvent beau en juin معمولا جوان هوا آفتابی صاف و آفتابی. jupe jupe یعنی دامن. elle porte une jupe rouge یه دونه دامن قرمز پوشیده به تن داره. elle les LED یعنی زشت LED. ce dessin est un peu laid این نقاشی یکم زشته. elle trouve cette sculpture laid اون این به نظرش این مجسمه زشت. livre livre کتاب. je lis un nouveau livre من یک کتاب جدید میخونم.
loisir یعنی فعالیت اوقات فراغت. mes loisirs préférés sont la lecture et le sport. یعنی فعالیت های سرگرمی مورد علاقم خوندن و ورزش. lunettes عینک جمع. معمولا il porte des lunettes pour lire. lunettes عینک میزنه برای خوندن. lunettes de soleil عینک آفتابی. j'ai oublié mes lunettes de soleil à la plage. من عینک آفتابیمو جا گذاشتم، فراموش کردم توی ساحل. بریم سراغ ام. maçon یعنی بنا. il travaille comme maçon. اون به عنوان بنا کار میکنه. elle est maçon. اون خانم بناست. می نگید بچه ها. می ماه سال. mois de l'année. le festival commence en mai. یعنی فستیوال شروع میشه توی ماه می. le manteau بچه ها میدونید که یعنی مانتو برای مردها هم استفاده میشه، فقط برای زنها نیستش، پس میشه manteau. مثلا il fait froid، هوا سرده. n'oublie pas ton manteau. هوا سرده، مانتو تو فراموش نکن. marié که حالا میشه شوهر. marié یعنی متأهل. ils sont mariés، حالا بهتره marié مسکولن و marié فمینن رو بذاریم اینجا بهتره. ils sont mariés depuis 10 ans. اونا ازدواج کردن از 6 سال پیش. marocain یعنی اهل مراکش. il est marocain. elle est marocaine. maigre یعنی لاغر، خیلی لاغر. ce chat est un peu maigre. این گربه یکم لاغره. médecin پزشک. mon médecin est très compétent. پزشک من خیلی حاذقه. mercredi چهارشنبه. les enfants n'ont pas école le mercredi. بچه ها چهارشنبه کلاس ندارن. midi ظهر. nous déjeunons à midi. ما ظهر نهار میخوریم. minuit نیمه شب. le film commence à minuit. فیلم نیمه شب شروع میشه. minute دقیقه. attends une minute s'il te plaît. یه دقیقه صبر کن لطفا. miroir آینه. elle se regarde dans le miroir. خودش رو تو آینه نگاه میکنه. moins یعنی کمتر یا مونده به. il est 10h moins le quart یعنی 10 یه ربع مونده به ساعت 10. montre یعنی ساعت مچی. je regarde l'heure sur ma montre. به ساعتم نگاه میکنم. ساعت رو روی ساعتم نگاه میکنم. ساعت مچیم نگاه میکنم. natation شنا. je fais de la natation 2 fois par semaine. 2 بار در هفته شنا میکنم. neiger برف باریدن. neiger. il va neiger demain. فردا برف خواهد بارید. noir سیاه. la nuit est noire. شب سیاهه. elle porte une robe noire. اون یه دونه پیراهن سیاه میپوشه. اسم یا اسم خانوادگی. quel est votre nom de famille. اسم خانوادگیتون چیه؟ nourriture این خوراکی. la nourriture française est délicieuse. خوراکی فرانسوی خوشمزه هستن. نوامبر ماه نوامبر. nous allons voyager en novembre. ما در ماه نوامبر سفر خواهیم کرد. numéro عدد. quel est le numéro de ton téléphone. شماره تلفن تو چند. بریم اکتبر دوباره ماه اکتبر. les feuilles tombent en octobre یعنی برگا میریزن توی ماه اکتبر. اپرا. nous avons des billets pour l'opéra ce soir. ما بلیت داریم برای اپرا امشب. اورانژ یعنی هم رنگ نارنجی میشه هم میوه پرتقال میشه. j'aime la couleur orange. من رنگ نارنجی رو دوست دارم. je mange une orange. پرتقال میخورم. ordinateur portable کامپیوتر همراه. ordinateur portable. j'utilise mon ordinateur portable pour les cours. من از کامپیوتر همراهم استفاده میکنم برای کلاس. ouvrière یعنی کارگر. il travaille comme ouvrier. به عنوان کارگر کار میکنه. یا elle est ouvrière dans une usine. یه کارگر توی یک کارخانه.
بچه اونایی که اگه نبود یعنی کلمه این نبود. پانتالون شلوار. Il porte un pantalon noir. یک شلوار مشکی پوشیده. parapluie. چتر n'oublie pas ton parapluie, il va pleuvoir. چتر تو فراموش نکن بارون میخواد بیاد. payer پرداخت کردن. Je vais payer l'addition. من صورت حساب رو پرداخت میکنم. père پدر. Mon père travaille à l'hôpital. پدرم توی بیمارستان کار میکنه. پیانو ساز پیانو. Elle apprend à jouer du piano. یعنی یاد میگیری که پیانو بزنه. piscine استخر. Nous allons nager à la piscine. ما توی استخر شنا خواهیم کرد. plein پر یعنی le verre est plein. لیوان پره. La salle est pleine. سالن پره. pleuvoir یعنی بارون باریدن. Il va pleuvoir cet après-midi. این بعد از ظهر بارون خواهد بارید. poisson ماهی. Je vais manger du poisson pour le dîner. من ماهی خواهم خورد برای شام. prix قیمت. Quel est le prix de ce livre? قیمت این کتاب چنده؟ professeur استاد معلم. Un professeur de mathématiques est très compétent. معلم ریاضیم خیلی کار بلده. La professeure d'anglais est absente aujourd'hui. معلم انگلیسی غایب بوده امروز. pull یعنی پلیور. Ce pull est très chaud. این پلیور خیلی گرم. quart یعنی میشه ربع. Il est 10h15. ساعت 10 و ربع. quel که صفت پرسشیه. Quelle heure est-il? ساعت چنده؟ Quel est ton livre préféré? کتاب مورد علاقه چیه؟ question که میشه سوال. J'ai une question sur les devoirs. من یه سوال دارم راجع به تکالیف. robe پیراهن زنانه. robe elle porte une belle robe rouge. یه پیراهن زیبای قرمز پوشیده. rose هم گل روز هم رنگ صورتی. j'aime la couleur rose. رنگ صورتی رو دوست دارم. cette rose est magnifique. این گل روز عالیه. rouge قرمز. le feu est rouge. چراغ راهنمایی قرمزه. rue خیابون کوچه. rue j'habite dans la rue Victor Hugo. تو خیابون ویکتور هوگو زندگی میکنم. راگبی il joue au rugby tous les week-ends. یعنی همه آخر هفته راگبی بازی میکنه. sac یعنی ساک. elle porte toujours un sac à main. همیشه کیف دستی داره. saison یعنی فصل. quelle est ta saison préférée? فصل مورد علاقت که samedi شنبه. nous sortons toujours le samedi. ما همیشه شنبه ها میریم بیرون. septembre ماه سپتامبر. l'école commence en septembre. یعنی مدرسه ماه سپتامبر شروع میشه. secrétaire منشی. il est secrétaire dans une grande entreprise. اون منشی توی یه شرکت بزرگ. semaine هفته. je travaille 5 jours par semaine. من 5 روز هفته کار میکنم. sœur خواهر. ma sœur est plus jeune que moi. خواهرم از من جوان تره. soir شب عصر. je regarde la télévision le soir. شبا تلویزیون نگاه میکنم. soleil خورشید. il y a du soleil aujourd'hui. امروز هوا آفتابیه. sortir بیرون رفتن. nous sortons ce soir. ما امشب میریم بیرون. sport ورزش. quel sport pratiques-tu? چه ورزشی میکنی؟ stade le match a lieu dans le stade municipal. که به معنی استادیوم هست. یعنی مسابقه برگزار میشه توی استادیوم شهر. به این سراغ table یعنی میز. les élèves s'assoient autour de la table. یعنی شاگردان نشستن یا میشینن دور میز. tableau یعنی تابلو. objet d'art et de la classe نوشته. le tableau noir est utilisé par le professeur. یعنی تخت سیاه استفاده میشه توسط معلم. tennis je joue au tennis le week-end. آخر هفته تنیس بازی میکنم. théâtre همون تئاتر. nous avons vu une pièce de théâtre hier soir. ما یه دونه نمایش تئاتر دیدیم دیشب. timide
تیمید خجالتی elle est assez timide en public اون خیلی خجالتیه جلوی جمع تیشرت j'ai acheté un nouveau t-shirt bleu من یه دونه تیشرت آبی جدید خریدم travail شغل il aime beaucoup son travail شغلشو دوست داره travailler کار کردن travailler je travaille dans une banque توی بانک کار میکنم trousse انجام دادی j'ai perdu ma trousse à l'école گم کردم جام دادیم تو مدرسه تیشرت که دوباره تکرارش کرده il porte un t-shirt blanc یه دونه تیشرت سفید usine کارخونه usine mon oncle travaille dans une usine دایم کار میکنه توی یه دونه کارخونه université دانشگاه elle étudie à l'université de Paris توی دانشگاه پاریس درس میخونه vélo دوچرخه vélo je fais du vélo tous les week-ends من همه آخر هفته دوچرخه سواری میکنم vendredi جمعه nous avons une réunion importante vendredi une réunion importante vendredi ما یه قرار یا یه جلسه مهم داریم جمعه veste coat il fait froid prends ta veste هوا سرده کتتو بپوش vie زندگی la vie est pleine de surprises یعنی زندگی پر از surprise ville شهر Paris est une belle ville پاریس شهر زیبایه violon کمو ویولونه elle joue du violon depuis 5 ans اون ویولون میزنه از 5 سال پیش visiter یعنی بازدید کردن nous allons visiter le musée demain فردا از موزه بازدید خواهیم کرد voiture خودرو ma voiture est en panne ماشینم خرابه w weekend آخر هفته quels sont tes plans pour ce weekend یعنی برنامه‌ت برای آخر هفته چیه y چشما y elle a les yeux bleus چشمای آبی داره 0 که صفر la température est tombée à 0 دمای هوا زیر صفر و این بود اعداد کلمات سطح آیه که امیدوارم براتون مفید واقع شده باشه به دوستانتون معرفی کنید